Muszę zapisać. Nie, još isto. Što napraviti? Sad kod rođaka radiš. Ti se žališ. Nije to rođak. Ajmo. Nešto ide. Petak. Imaš oblake. Da. Ovo je malo koja manje od 10 kg. Da. Malo. Od ovih tu.
s posla i na poslu. Ja i sad. Ja sam da... O, Jarane, pa to ti gledam. Kaki gospodinu, a... O, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Malo snimkamo.